datay dito'y Port Dickson, dito'y Malaysia. Gapugarot, talong holiday dito'y ket awan ti trabaho. So nga ag-relax tayong matkakabsat, ginhabang adda ti aglibre. Tataag ATV tayo kin go-kart racing. Alas na padasak amin nga lugaran dito'y kakabsat. Ngam dito'y Port Dickson ko first time ko nga matry ti ATV kin go-kart dito'y. So nga dagiti padak nga probinsyano umay kayon dito'y kakabsat. Ket gapugarot ti kina excited kukot nalipatak pa ti nagsuot ti helmet. Isu nga bumababalak manin alat pa agisuot ti helmet kakabsat.